Hola amigos, bienvenidos, esto es Factor Tiempo, soy su amigo Alejandro Orenday. El día de hoy tenemos un video muy especial ya que el Perseverance grabó el sonido del helicóptero Ingenuity en su misión en busca de vida microbiana en Marte. Así que quédate conmigo, vamos a escuchar y ver este gran video. Esto es Factor Tiempo, ¡empezamos! El rover Perseverance de la NASA captó por primera vez el sonido de las hélices del helicóptero Ingenuity mientras volaba en la atmósfera de Marte. La Agencia Espacial Estadounidense divulgó nuevas imágenes grabadas por el robot explorador mientras el pequeño helicóptero realizaba su cuarto vuelo este pasado 30 de abril, esta vez acompañado de un registro de audio. El video de casi 3 minutos de duración comienza con el ruido del viento que sopla a través del cráter Jezero, donde el Perseverance aterrizó en febrero pasado en una misión en busca de signos de vida microbiana antigua. Luego el aparato volador de dimensiones similares a un dron despega y puede escucharse sus hélices mientras giran a casi 2.400 revoluciones por minuto, a medida que sucede el desplazamiento de 262 metros. Vamos a verlo, es muy interesante. Pon mucha atención. ¿Cómo la ven amigos? Realmente es un video muy sorprendente, es un video breve, pero significa mucho. Casi 4.500 millones de años que posiblemente no se hacía o no había nadie que pudiera escuchar un ruido en este planeta rojo. Este video lo dejo a tu consideración. Me gustaría que participaras aquí abajo dejando tus comentarios. Recuerda, yo soy Alejandro Orenday, esto es Factor Tiempo. No olvides que tenemos una cita la próxima semana. Nos vemos.